Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe pasien nyang geubantu lé Mualem untuk geupuwoe u Peurukoh Dewan Dara deungon mobil koni fasilitas jih. Bék gadoh peugah Mualem hana bantu, hana bantu. Nyoe teubukti han. Deungon plat moto nyang geubantu, yaitu fasilitas melalui ambulan KONI Aceh. Deungon na nyoe keuh harapan tanyoe tameulakée bak Allah beugeubri seuhat sabe keu Mualem untuk geuteruskan peujuangan geutanyoe supaya memudahkan masyarakat nyang leumoh nyan pasien. Nyoe anggota nyang geukirém. Nah, istimewa keu Teungku Sabina. Nah, utusan Teungku Sabina dari Ketua BRA Aceh, yaitu Pak Suhendri Gipsi. Demikian laporan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jalan sampai ke tujuan.